Tá athrú amháin déanta ag Tiobraid Árann ón bhfoireann a bhuail Corcaigh sa mbabhta deireanach, is é Jason Forde captaen na foirne. Bhí roinnt amhras an mbeadh Ivor Quilligan ag imirt inniu de bharr gortú gualainne a bhain dhó ach tá sé ceart chun áit a thógáil idir na postaí. I lár na páirce is imreoir an-tábhachtach é Tony Kelly, is é captaen na foirne chomh maith. An poc amach titim thimpeall. Ní leathchosach ansin, briste anuas go maith ansin ag Dan McCormack. Obair mhaith ag Jai McCormack ag brúite ar ais ansin ag Jamie Shanahan den Chlár ag cuireann sé an ionsaí anseo chuige. Suas i dtreo Cathal O'Connell. O'Connell pas álainn suas ansin aige i dtreo Peter Duggan. Peter Duggan ag úsáid a chuid láidreachta anseo. Uillinn an-ghéar le Peter Duggan ach é muiníneach go maith agus scór iontach aimsithe ansin ag Peter Duggan uaidh an taobhlíne thar an trasnán. An fear mór ag tógáil an scór. Arís, anuas go hálainn ansin ag Jamie Shanahan ach obair mhaith déanta thiar ansin ag Dan McCormack. Í gnóite ar ais go Thiobraid Árann. McCormack ag brú a bhealach thríd anseo ach arís cosaint mhaith déanta thiar ansin ag an Chlár. Gearóid O'Connell anseo, obair mhaith déanta anseo ag Gearóid O'Connell. Pas tugtha isteach i dtreo an fear lár páirce Colm Galvin. Galvin ansin. Ag breathnú ar na postaí, iarracht ó ard uaidh Galvin agus iarracht cruinn uaidh Colm Galvin. Í seolta thar an trasnán ag an bhfear lár páirce. Arís an poc amach anois. Anuas ag Liam McGrath. McGrath faoi bhrú anseo. McGrath ag déanamh go maith isteach i dtreo an taobhlíne. Níl mórán spáis ansin aige. Rinne sé go maith. Gearradh taobh istigh an pas tugtha uaidh aige i dtreo McCormack. McCormack ag breathnú ar na postaí agus í sin thar an trasnán. Scór deas aimsithe ansin ag Dan McCormack ach b'fhéidir an cúl ar intinn aige. Poc taobhlíne a bheas ann anois go Thiobraid Árann le Liam McGrath. An ceann sin, bhuel, buailte isteach go maith ag McGrath, gnóite go maith anseo anois ag Pat Ralph, ag iontú ar ais ar an dtreasóg agus í sin thar a ghualainn, thar an trasnán, scór deas aimsithe ansin ag Pat Ralph go Thiobraid Árann. Í sin curtha chun cinn ansin ag Tony Kelly. Gnóite go maith anseo anois ag Colm Galvin. An pas tugtha isteach ag Galvin anseo i dtreo an líne lántosach. Taobh istigh anseo anois d'Aaron Cunningham. Cunningham ag brú a bhealach thríd an uair sin agus é tarraingthe go talún agus tá an poc éirice bronnta isteach anseo. Poc éirice anseo, iarracht ar chúl agus í sábháilte ansin i mbéal chúl an-shábháilte agus amach den phosta agus san eangach sa deireadh ag an tríú iarracht an sliotar críochnaithe suas san eangach. An cúl sin ansin agus Eoin Enright a bhí istigh ansin an chéad iarracht sábháilte, sábháilte iontach ach ansin leanadh isteach an sliotar, bhuail sí an posta agus Enright istigh ansin ag faire. Chríochnaigh sí sa gcúl. Briste anuas ansin lár na páirce. Gearóid O'Connell déanamh go maith anseo anois don Chlár ag gearradh isteach i dtreo lár na páirce. Cuartú beagán spáis ó shin. Pas tugtha isteach anseo anois i dtreo Peter Duggan. Duggan ag iontú ar an gciotóg agus í sin scór breá eile aimsithe anseo anois ag Peter Duggan. Bhreathnaigh sé ar na postaí agus thar an trasnán. Sin buaite go deas sin ag Shane O'Donnell don Chlár. Roinnt spáis anois faighte anseo aige faoi bhrú anseo. Feiceann sé Cathal O'Connell taobh saor taobh istigh O'Connell ag damhsa a bhealach thimpeall ansin. Ah, scil álainn ansin uaidh O'Connell. Chruthaigh sé an spás dó féin agus é iontaithe ar an gciotóg agus sin scór den scoth aimsithe sin ag Cathal O'Connell don Chlár. Chruthaigh sé an scór sin go hálainn dó féin agus an seans sin go hálainn. Tiobraid Árann ar ais ar an ionsaí anseo anois le Stephen Cahill, Cahill faoi bhrú anseo. Tá sé ag iontú amach arís ach é sásta tabhairt faoin scór. Iarracht ó ard ón taobhlíne agus iarracht na maoir cúil sásta. Scór deas aimsithe ansin ag Stephen Cahill go Thiobraid Árann. Amach isteach i dtreo lár na páirce, briste anuas ansin ag Colm Galvin an uair sin ach ansin ag faire a bhí Liam McGrath go Thiobraid Árann. Tá spás anseo anois ag McGrath, McGrath ag dul ar an ionsaí anseo. Á shocrú féin ag breathnú ar na postaí agus an iarracht ar scór agus í sin ag breathnú cruinn go maith agus tá sí cruinn go maith thar an trasnán an bhearna sin laghdaithe arís aige. Tiobraid Árann anois ar ais ar an ionsaí anseo anois le Cathal Barrett, Barrett an pas taobh istigh. Isteach anseo anois i dtreo John McGrath, McGrath ag iarraidh a bheith ag brú a bhealach thríd anseo. McGrath ag déanamh go maith. Anseo go raibh Liam McGrath saor taobh thiar dhó agus McGrath iarracht ón taobhlíne agus í sin díreach caol díreach idir na postaí. Scór álainn aimsithe ansin ag Liam McGrath go Thiobraid Árann arís. Glanta amach an uair sin, glanta amach go maith suas treo na tosaithe. Briste anuas ansin imreoir saor taobh istigh ansin Shane O'Donnell. Michael. Michael Allen Michael Pat Ralph. Pas tugtha siar anseo anois i dtreo. Pas sollúnta chuig an áit eile do John McGrath, McGrath tá seans anseo teacht thríd aige, tarraingthe anuas isteach an imirt leantacht ar aghaidh, gnóite ar ais go maith. Tiobraid Árann ag déanamh an-obair istigh ansin agus í sin buailte thar an trasnán, scór deas aimsithe ansin ag Tiobraid Árann ag an bhfear lár páirce, Bill Maher. Ar ais ar an ionsaí seo anois Tiobraid Árann ag imirt go maith. Iarracht ar scór, iarracht mhór ard, í seo ag titim istigh gearr i mbéal an chúil, í gnóite go maith istigh ansin. Sa líne lánchúil ag Contae an Chláir, ag teacht amach anois go láidir. Cosaint mhaith ansin agus í glanta amach go maith. Amach i dtreo an taobhlíne, í briste anuas ansin agus í gnóite go maith ansin ag Peter Duggan. Iarracht mhór fhada isteach i dtreo an líne lántosach. Gluaiseacht dheas anseo ag an Chlár. Í tugtha leis go deas ansin. Agus fós ar an ionsaí seo an fear lár páirce ag teacht Colm Galvin. Galvin ó chun íseal agus í báite san eangach ag an bhfear lár páirce. Cúl iontach aimsithe ansin ag Colm Galvin don Chlár. Ní raibh seans na ngrást ag Shane Hassett, cúl báire Thiobraid Árann. Breathnaigh air seo arís. Tháinig Galvin thríd as lár páirce. D'iontaigh sé isteach ar an gciotóg agus ar 15 slat urchar. An poc saor sin buaite fada suas i dtreo na tosaithe, suas i dtreo Tony Kelly, tugtha leis go hálainn an uair sin aige Kelly, fear saor taobh istigh ach é sásta tabhairt faoin scór é féin agus an scór aimsithe ansin aige agus an bhearna sin méadaithe anois arís aige go cheithre phointe. Anuas go hálainn ansin lár páirce, an-ghabháil ansin lár páirce ag Tony Kelly, an caiptín. Ag imirt an-chluiche anseo inniu, an pas tugtha amach i dtreo Aaron Cunningham, Cunningham ag breathnú ar na postaí agus Cunningham leis an scór. Dhá chúl idir na foirne anois. Tony Kelly anois arís, é an-fheiceálach amach san dara leath den chluiche seo. Iarracht mhór ard ar scór ón gcaiptín agus í sin seolta thar an trasnán ag Tony Kelly. Scór eile aimsithe aige anseo inniu don Chlár. Gaibhte ar ais go hálainn ansin ag Colm Galvin, an bheirt lár páirce ag imirt an-mhaith anseo inniu do Chontae an Chláir. Sin seo anois í gnóite ar ais ansin ag Oisín Hickey do Chontae an Chláir, siar i dtreo Gearóid O'Connell, O'Connell iarracht mhór ard. Í seo ag dul titim gearr ansin i mbéal an chúil, an cúl báire, í caillte san aer ag an gcúl báire agus cúl an-bhog faighte ansin ag Alan Mulready. Bhuel, ní raibh mórán contúirte ann, níor dhéileáil an cúl báire leis an iarracht sin agus Mulready, cúl chomh héasca leofa sé go deo. Anseo anois Jason Forde, sin poc saor. Forde ag tabhairt faoin chúl agus an sliotar sin críochnaithe suas is ag gabháil thríd na himreoirí sin ar fad agus cúl a bhí ag teastáil go géar ach ní bheidh cosantóirí Chontae an Chláir róshásta leis sin ar chor ar bith. Isteach díreach sa chúl an uair sin. Anois raghaimid go Páirc an Bhreathnaigh, Port Láirge in aghaidh Luimneach. Breathnaíonn muid ar fhoireann na Déise ar dtús is bhuaileadar Tiobraid Árann gan mórán stró ina gcéad chluiche. Deireadh mí Aibreáin seo caite sular thóigeadar briseadh don Ardteist. Anois breathnú ar fhoireann Luimneach. Níor shroich Luimneach an cluiche ceannais na Mumhan ó 2005. Bhuaileadar Corcaigh sa chluiche ceathrú ceannais i mbliana. Anois Port Láirge ar an ionsaí, teacht amach, teacht thríd ansin. Darragh Flynn, ach tá sí caillte agus glanta amach ansin ag Luimneach. Ach níl aon duine ansin go Luimneach is í ag Port Láirge arís, curtha ar aghaidh fad le Adam O'Sullivan. Fear a bhí ar an bpainéal anuraidh, fear De La Salle, an bhrú ag teacht isteach ansin uaidh Brian Murphy. Tá sí fós ag O'Sullivan. Curtha trasna, seans anseo ag an lánchosaí. Tá sí buailte isteach agus cúl faighte ag Darragh Flynn théis nóiméad amháin agus tá cúl faighte ag Port Láirge. Feicimid anseo arís é. Cuireadh an pas trasna aige agus urchar díreach isteach sa gcúinne. Bhuel, tús maith curtha ag Port Láirge leis seo. Cuimhnigh, bhí siad sa chluiche ceannais anuraidh. Chaill siad cluiche ceathrú ceannais chomh maith in aghaidh Gaillimh. Ansin buailte ar aghaidh, seans eile ar chúl. Tríd Stephen Bennett agus cúl faighte arís. Seo mac Pat atá ar mar roghnóir ar fhoireann sinsir Phort Láirge. Agus feicfidh tú, tháinig sé thríd ansin agus cé cheapfadh ach dhá chúl ag Port Láirge taobh istigh de cheithre nóiméad. Anois scór ag teastáil go géar anois uaidh Luimneach. Seilbh, níl sé gnóite acu i lár na páirce chor ar bith fós. Dul siar ansin tá Diarmuid Dee ach níl sé in ann í a fháil. Teacht amach leis agus glanta amach ag Darren Foley, an-chosaint isteach sa chúinne ansin. Tá trasna ag dul síos orthu sin, tá sí faighte ansin ag Cian Chester. Buailte trasna anseo chomh fada le Bennett agus an tríú cúl. 9 nóiméad imithe, 3 chúl ag Port Láirge. Níl a fhios agam an bhfuil deireadh curtha le Luimneach cheana féin. B'fhéidir go bhfuil sé beagáinín luath é sin a rá ach cúl iontach an t-am sin uaidh Bennett. tá sí faighte ansin ag Mark Carmody. Tá luas faoin bhfear seo. Seans ag Carmody, tá sí buailte isteach aige agus sin é an chéad scór. Bhí an ceann sin ag teastáil ach fós tá 11 phointe idir na foirne. Cinnte beidh an fear sin, Liam O'Connor, bainisteoir Phort Láirge, beidh sé sásta. Cuimhneoidh siad Port Láirge, an foireann baile anseo chomh maith. Anois teacht anseo, tá Damien Ahern, tá sí caillte aige. Teacht fríd, seans anseo ag Luimneach. Scórannaí ag teastáil uathu. Tá sí buailte íseal, sábháilte ag an gcúl báire. Níl an chontúirt glanta fós agus tá sí buailte isteach ansin ag Kevin O'Brien. Botún i measc na cúlaithe an t-am sin. Ar a laghad níl ansin ach 10 bpointe eatarthu. Tá Luimneach, tá siad ag teacht ar ais ruainnín beag. Bhí an scór sin ag teastáil. Anois Paddy Cooke, fear Bhaile Chonor, bualadh sin amach is smachtaithe go hard san aer ansin, déanta go maith. Port Láirge ag teacht amach, an lánchúlaí. Ní hé atá ansin ach Stephen Bennett, fear atá 3 bliana fágtha aige seo mar mhionúr agus sin an scór arís uaidh Stephen Bennett. Fuair sé cúl as a chéile. Níl siad in ann déileáil leis ar chor ar bith. Láidir ansin uaidh Ray Barry. Anois tá teacht fríd anseo, tá Diarmuid Dee, seans ag Dee, pas láimhe curtha ar aghaidh fad le Carmody, seans ag Carmody! Stoptha ag an gcúl báire ach leanacht isteach arís. Kevin O'Brien a bhí ann. Fuair sé cúl sa chéad leath nuair a bhí sé ag leanacht iarracht isteach. An seat tháinig sí isteach anseo uaidh Mark Carmody agus í críochnaithe go hálainn ansin ag Kevin O'Brien. Agus breathnaigh air sin, níl ach cúl idir na foirne. Cé a cheapfadh é? Bhí Port Láirge, bhí siad i bhfad chun cinn théis 10, 12 nóiméad b'fhéidir sa gcluiche seo. Anois an ceann sin teacht trasna ansin, tá Mark Carmody, sin an fear a chuir sé iarracht ar chúl níos luaithe, curtha ar aghaidh fad le Jack Ahern. Spás ag Ahern, tá sí buailte isteach, uillinn ghéar, ach is cuma. Dhá phointe eatarthu anois agus tá, bhuel, tá sé in am ag Port Láirge dúiseacht. Chonaic muid Liam O'Connor thíos ansin, ní bheidh sé róshásta leis an chaoi atá a fhoireann ag imirt. Tá siad théis titim ina gcodladh ceart sa gceathrú seo. Anois tá í faighte ag Bennett arís. Fuair sé dhá chúl níos luaithe agus ceann eile faighte ag Bennett. An-scór uaidh an bhfear seo agus cuimhnigh, tá 3 bliana eile aige seo ag imirt leis na mionúir. Críochnaithe go hálainn aige, phioc sé spota go hálainn san eangach. Agus anois fágfaidh sé sin níl ach cúl glan idir na foirne. Brúite ansin go maith ag Barry Lynch agus oscailt amach ag Barry Lynch. Briste síos ansin, tá sí faighte ag an fear atá ag cruthú fadhbanna, siod é Mark Carmody. Seans ag Carmody agus cúl ag Carmody! Tá siad curtha ar comhscór. An cúl an t-am sin ag teacht uaidh Mark Carmody. Phioc sé spota go hálainn díreach isteach sa gcúinne. Anois tá siad ar comhscór. Cé a cheapfadh é go mbeadh Luimneach ar comhscór? Bhí siad i bhfad taobh thiar sa chéad leath. Tá sí faighte ag an bhfear atá ag cruthú fadhbanna. Sin é Carmody! Buailte isteach go hálainn ag Carmody agus tá Luimneach curtha chun cinn anseo. Cé a cheapfadh é? Luimneach chun cinn. Anois teastaíonn scór uaidh Port Láirge. An fríd ansin, tá sí, tá sí faighte ag Carmody arís. Tá sé faighte ar ais ag Port Láirge, teacht amach leis, Stephen O'Neill. Ach tá sí caillte ag O'Neill, tá sí gnóite ar ais ag Kevin O'Brien. Fuair sé seo dhá chúl, tá sí buailte isteach ag O'Brien agus sin pointe faighte ag Kevin O'Brien. Tá an bearna ag méadú anois idir na foirne, tá na scórannaí ag teastáil uaidh Port Láirge. Ceann sin buailte isteach ag Ray Barry. An iarracht sin buailte isteach agus tá sí imithe thar an trasnán. Bhí an scór sin ag teastáil, dhá phointe eatarthu. Buailte ar aghaidh ansin ag Jake Dillon. Teastaíonn pointe uathu. Tá sí faighte ag an ionadaí, Cormac Heffernan. Níl cluiche imithe seo le fada. Tá sí buailte isteach ag Heffernan agus tá na foirne curtha ar comhscór. An mbeidh am breise againn anseo? Feicfidh muid ansin é. Beidh am breise againn. Ach cé a cheapfadh go mbeadh na foirne ar comhscór théis an lascadh ceart a thug Port Láirge do Luimneach sa chéad chúpla nóiméad? Bhí siad 3-2 chun cinn gan scór ar bith ag Luimneach. Anois seans ansin ag Lynch, níl sé in ann í a chríoch, teagmháil a dhéanamh léi. Buailte amach ansin ach tá sí gnóite go maith ag Michael Harney. Curtha ar aghaidh ansin chomh fada le Jake Dillon. Fear, seans ag fear De La Salle, tá sí buailte ard ag Dillon. Poc amach ag teacht ansin uaidh Paddy Cooke. An tseilbh, tá siad an-an-thábhachtach anois, tá siad ag teastáil uaidh Luimneach, caithfidh siad cúpla scór a fháil. Drochphas ansin, gearrtha amach ag Diarmuid O'Dea. Tá sí gnóite ar ais agus obair na gcapall déanta an t-am sin ag Jake Delin. Curtha siar chomh fada le Shane McNulty, seans ag McNulty, spás ag McNulty! Agus tá Port Láirge, tá siad ag goil go maith anois, cúl idir na foirne. Ní dhearna sé teagmháil rómhaith léi an t-am sin, Jim Power, ach is cuma, teacht amach leis, Ray Barry agus gualainn crua faighte ansin ag Barry uaidh Diarmuid Dee. Níl 's agam an bhfuil sí sin imithe amach, tá siad ar an taobhlíne. Tá ansin buailte ar aghaidh ansin ag Michael Harney, tá sí faighte ag fear na Gaeltachta, siod é Donie Breathnach. Tháinig sé isteach mar ionadaí níos luaithe agus an scór an t-am sin uaidh Donie Breathnach. Fágann sé sin bearna níos mó idir na foirne agus beidh an fear seo sásta, Liam O'Connor. Anois seans ag Troy Carmody, caithfidh sé a dhul le cúl. Sí buailte isteach ach tá sí glanta amach ansin. An chontúirt glanta go fóilleach ag Port Láirge. Í buailte isteach arís agus déanta go maith agus teacht amach go láidir ansin. We battled 3, 4 minutes to go. We were 3 points down. Looked like our goose was cooked, but these guys, as I said after the Tip match, they had plenty of character, they battled the spirit, and they struggled hard and fought hard and got the 3 points. And I thought we were the fitter, stronger team in extra time. The players we brought off the bench helped us as well because this game was never going to be won with 15 players. It was always going to be won with 18, 19, 20 players. And I'm delighted for the lads who didn't start, the likes of Ian Kenny, the likes of Tony Bernard coming back from injury. It's great to see those guys coming on, and they took their chance and fair play to them. A great credit must be due to all the clubs and the coaches and the underage setup in Waterford. I think the big difference over the last number of years is that Waterford are now producing confident players. These guys have come through Blackwater, De La Salle, they've come off the foot of, say, Tony Forristal winning teams, and they don't fear anyone. They just go out and they hurl with abandon. I mean, we have 19 clubs represented in our 33-man panel there. That's great to see. And there's players represented, as you said, from An Rinn, from Clashmore, from clubs in the west, say, clubs in the city, say, Bunman, who wouldn't be recognised as hurling strongholds. That's great. I mean, that's great. We need that. Siad Port Láirge agus an Clár a bheidh ag tabhairt aghaidh ar a chéile i gcluiche ceannais mionúr na Mumhan don dara.